mandi, tangannya lagi patah satu lagi. Tuh kamar mandi udah 3 hari kagak disikat. Justin lagi tidur, katanya biar laparnya hilang. Lapar, nih makan kacang sama mami. Anggap aja kita piknik, ya. Dari kemarin makan kacang mulu. Ya. Lagi pacaran nih. Kirain lagi nyari kutu. Maksud lo lagi kita berdua ini monyet yang lagi cari-carian kutu. Oh. Aduh, salah lagi ngomongnya. Ya udah deh, kalau masih mau di sini, tapi hati-hati. Kalau maghrib-maghrib begini suka ada setan lewat. Hah, tupan baru aja dibilangin, udah muncul setannya. Ya, pulangnya, ya. Enak aja Indohoyan numpang di rumah orang kagak malu apa, ah? Apa kata orang? Kata orang-orang nggak kenapa-napa. Tahu deh apa kata makhluk halus. Oh. Jadi nyak nganggep ayah makhluk halus gitu, ah? Udah deh, pulang sekarang. Bantuin ayah ngurusin anak-anak. Gayung MCK, denger ya, cukup ya. Gue ngurusin lo sama adek lo yang kagak jelas itu asal-usulnya bagaimana dia sekarang. Udah deh, lo urusin anak lo sendiri aja. Jangan libatinnya lagi, capeknya. Dek, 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 udah, mendingan dedek pulang aja. Bentar lagi ada telepon, ya. Bener ya? Iya. Dedek tungguin ya. Iya, iya. Dadah. Apa ya? Iya, teleponnya. Dedek, pulang. Kagak pantes lo ngomong begitu di depan ayang Nyak. Kagak bisa lihat orang seneng dikit apa? Nyak seneng, ayah seneng ngurusin anak-anak tau kagak? Dari pagi ya, ayah udah bikin nasi, udah masak air, kagak ada yang jadi. Ayah pengen jajan gado-gado, males, malu tau kagak? Dari tadi ayah makanin kacang kayak anak monyet di Bonbin. Emang dari sekarang lo kudu belajar mandiri, jangan ngandelin orang, ngandelin Nyak. Tau ya, Nyak nih bentar lagi bakalan kawin sama Yayang Uben, artinya kita bakalan pisah rumah. Oh, emangnya Nyak mau pindah kemana? Hah? Mau ke Kampret? Hah? Enak aja, kita udah pesen apartemen di lantai yang paling tinggi, mahal tuh. Oh, mau di deknya? Sekalian aja no ya, gelar apa tenda, enak pramuka ya. Apa? Entar hati-hati, hati-hati, ketiup angin. Ntar nyame kong Uben yang sound di tiang listrik. Hah. Ada apa lagi kau kesini penyihir jahat? Jangan sampai aku marah dan kusihir kau menjadi semut rang-rang. Sekarang cepat pergi dari sini dan jangan pernah kembali lagi. Dengar ya lo berdua, Ayah juga udah mau pergi dari rumah ini. Ayah males ngeliat lo, Ayah juga males ngeliat ngongol-ngongol. Lagian Ayah tinggal di sini serasa tinggal di kerajaan terong. Sih. Ya, mau kemana? Mau ke Sidoarjo, mau ikutan lo? Sudahlah Lala, hidup kita sekarang akan tenang dan damai tanpa penyihir jahat itu. Dan Ibu Peri akan selalu melindungimu, Lala. Ibu Peri akan selalu melindungimu. Ibu Peri janji, Lala. Ibu Peri tidak pernah bohong. Aye, kagak terima perlakuannya si Mila. Aye mau nginep di sini aja. Yeh, bentar lagi Pan, kita bakalan jadi keluarga. Yeh. Iya, mau nginep di sini. Yeh. Duh, mau tidur di mana, Oma? Di dapur juga kagak apa-apa. Cinderella dulu sebelum disunting sama pangeran, tidurnya Pan di dapur. Aduh, nggak mungkin lah Oma tidur di dapur, nanti barengan suntil lagi. Nggak mungkin juga ya tidur di kamar ayah. Kita Pan bukan muhrim. Emang suka apa, Oma? Ntar ya ompolin lah. Halo ayah nih Oma ya. Kamar tempat tidur ayah Pan sempit ya. Nah, secara body ayah tuh lebar. Bagaimana ya? Oh, begini aja. Bagaimana kalau Oma tidur di kasur lo, ntar lo tidur di lantai. Ih, kagak apa-apa. Oh iya Oma. Bagaimana si Sobri aja? Nah, si Sobri biar tidur di dalam sumur. Nah, Oma yang tidur di kasurnya. Si Sobri bisa tuh. Si Nini aja tidur di pohon bambu biar kayak panda. Nah, Pan enak nih. Itu tidurnya kayak di ayunan. Kenapa kagak Babe aja tidur di kandang ayam? Sambil mereksain gigi Nining yang ditelan ayam. Iya deh, iya deh, gini-gini ya. Daripada ide-ide lo nih nambah aneh, mendingan Babe ngalah. Babe tidur di pos ronda. Kali aja ketemu kuntilanak yang lebih serem daripada yang datang di rumah kita, ya. Emang di sini suka datang kuntilanak ya? Serem banget ya. Gak, gue ngeliat kaca. Mami, mami, Waun jatuh di kamar mandi. Biarin aja tadi udah gede. Ntar juga bangun sendiri, tenang. Iya, si Justin ngomong-ngomong mana ya? Ntar dia jatuh lagi kamar mandi. Tangannya lagi patah satu lagi. Tuh kamar mandi udah 3 hari kagak disikat. Justin lagi tidur, katanya biar laparnya hilang. Lapar, nih makan kacang sama mami. Anggap aja kita piknik ya. Dari kemarin makan kacang mulu. Ya, kagak ngapa. Nih, cobain, cobain. Nyonya, hari ini kita masak apaan? Kok duit belanjanya belum dikasih ke Ayeh? Lu udah kagak jadi ibu peri lagi, Un? Ibu peri apaan? Pok udah sembuh. Yes, yes, yes. Gara-gara lu kejebak di kamar mandi, amnesia lu hilang. Oh. Sekarang ya, mana itu duit? Nah, ini dia 20.000. Nih, saya kasih ke lu. Lu pas-pasin belanja ya, lu shopping. Nih, lu beli nasi, ya, lu beli beras, segala macem nih. Sayur-sayuran, buah-buahan, komplit, pizza, coklat, es krim yang enak-enak. Ya, oke? Semuanya nih ya, ya, ya. Iya, semuanya. Ah, elah lu. 20.000-nya. Iya, nih lihat nih. Ayo udah kenyang makan kacang. Kalau ayah kagak pulang ke rumah jangan marah ya, Nya, ya. Emang lu mau kemana? Tengokin aja ke rumah sakit. Paling habis belanja aja digebukin sama orang sepasar. Bagaimana cara duit 20.000 belanjanya banyak, yang ada yang nyolong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bun. Babe. Bun. Ya yang gue lagi nginep di sini. Oh iya nah, belum bangun. Apa? Belum bangun? Ini pada siang. Iya, udah mana yang ngoroknya kenceng banget lagi. Iya sih, emang tadi malam dia bilang katanya biasa bangun pada asar. Pada asar? Wah. Un! Un! Lala mana suaranya? Un. Dek. Dede baru bangun. Ya, yang iya, ayah bangun mau minta susu, entar tidur lagi. Udah kebiasaan sih. Ayah lupa lagi di rumahnya Carly. Waduh, duduk, duduk. Lu itu kan calon bininya lurah. Itu kagak boleh kayak begitu. Ah, bukannya ntar kalau ayah yang jadi lurah, pembantu kita kan banyak. Berarti waktu ayah buat ngasuh lebih banyak dong. Tapi kalau di sini ayah kagak betah, banyak nyamuk, kasur kagak empuk, mana rewot lagi. Ini juga nih, bajunya aja minum sama si Mumun. Gatel, alergi ya, ye. Kagak nyaman aja, ngoroknya kayak sapi mau dipotong. Deira, bener nih ya. Kalau punya sifat kayak begitu, itu kagak boleh. Itu kagak pantas buat jadi bini lurah. Berarti Deira belum siap untuk jadi bini pejabat. Kalau mau jadi bini pejabat itu harus siap dan mau susah. Jadi kita bisa jadi panutan buat rakyat. Iya deh, ah, ntar juga ayah berubah. Ah, kalau kayak begini caranya, mendingan kita kagak usah berhubungan dulu dah. Ya, ya, Mumun, jadi kita putus nih ya. Bon, ntar abis lo ngelapin daun, lo pindah-pindahin pot ya. Pindahin kemana lagi, Nya? Itu tuh, yang kiri lo pindahin ke kanan. Yang lagi lo elap, yang paling pojok, lo pindahin ke mana? Ke kamar Nyonya aja, biar Nyonya bisa tiduran di atas daunnya kayak ular keket. Baru baik jangan ngocol lo. Oh. Mila. Oma broken heart. Bangun, Nya, Nya, bangun, Nya. Bangun. Nya bubar sama AA Uben. Alhamdulillah, akhirnya Nya Ai terbebas dari peletnya kembaran tukul. Kalau gitu, Nya minta maaf ya. Kita Ye. bersatu kembali ya, Mila ya. Berpelukan. Penonton, kalau mereka Semua udah pada bersatu. Kira-kira apa ya yang bakal terjadi sama Aye? Saksikan terus penderitaan si Uun dalam acara Nyung Lenong Bocah.